ngā mōsos tangata. Le ngato le kalesia kaltia, ia ao tātou foi le kalesia Iesu nei taimi. Olo o whapewhapeo tania. Stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with a yoke of bondage. Ole kalesia kaltia, ole kalesia sa o ye le tala le leia le apostolo, ma whaolaina o la tuanganga, ma whape na o na tuina tu ye sa o tonga ya te la tau pe tai, e o men tau po lima, o wa ye le me tupu ya te la tau. Tu mau le sa o tonga. Ole nei ia tātou, tu mau le sa o tonga. O fa sa o mai ai ke riso a te tātou. Ole upu sa o tonga nei na. Tu mau le sa o tonga. O se ata whatai tai o tu mana a wha mamalama i nei la inga o le atua. O le sa o tonga le ta ua e whai mua. O le sa o tonga o le tangata lona winga. O tātou uma e ei to tonu o le mata upu le o sa o tonga. So stangata o sa o loto. O le o onga ma le whasinonga tuspa ia. Ia nofo i nā le sa o tonga na. Se amen. E tangata sa o loto la loi for nefale. E si mai le aor tangata sa o loto. Amen. Fai mai la, a fai o au le o sa o loto. Ia o nofo ai pēr sa o tonga lea. Ia o tu mau ai pēr sa o tonga lea. Aua nei to e tango au e to tā mwhai e to tā fiofi me e to e sauer polonga. Whai mai, ia tu mau i le saoro tonga o wha saoloto mai e ki riso a te tātou. Ai aua nei to e tā fia o tau le amor polonga. Wa au mai saor fau tuanga i le kalesia saoloto. O karatia o le kalesia saoloto. Ai ele mele na tupu le kalesia. Ai fai tau mitau po tolo e polo mitau po e wha. O loo wha apea mai ai le tala l'apostolo Paulo. Galatia popo toi. Ia o mitau po tolo. Ai fai tau ne le fai mua ka te mitau po tolo mai Galatia hata mamahie. O le tala na nai ai. Ne ai. Fai mai a Paulo le kalesia i le mitau po tolo. Galatia valea. Galatia vale nga pau ale o le tusi la apostolo ian tusi uma. E le ai masana whaafetai o whai ai le kalesia. Ai ua lau nei e le apostolo. Le vale a tele o le kalesia. Whai mai, Galatia vale ai. Se o whai tau atua melea. O ai ea na ia pelongia o tau ina ia le ana o tau le upomoni o tau sia ia te o tau i o tau lava luma o Yesu ke riso o whasa taurina. Whai mai. O ai nga pelongia o tau o tau te ana i le alo o le atua. Galatia vale ai. O le mela le au mai le apostolo Paulo i le fato le kalesia po tangata o le lotu i Galatia. A whai o ke riso o whasa o loto ina mai tangata. E ta tau so stangata ona tu maua i saolo tonga leo fa saolo to ke riso. E le ta tau ona to ta fia tangata i me polonga ai. Le tau nto ya moe ya ule meo te polonga ai. Ona winga sa wha matalanga wha whaingo fia lava. E le ta tau ona to e alu wau. E to e whaile mea e to e oma yeri polonga. Hallelujah. Whai mei whai mua. Ia o tou tu mau le saolo tonga. O whasa o loto mai ke riso. O le mea ole. This is the fact. O le mea moni, ma o le mea o le mea ese wha maoni. O le sa o tonga lea ta ua tātou iei teimini. O sa o tonga na saunia e ke riso mo tātou. La sa o tonga lea. O le sa o tonga ua ia ave ese mai ai tātou. Mai lea ngasala. So sta ngata ua whaola ina lo na nganga. O le tangata le na ua aru ese mai leanga sala. Fai mai la apostolo, Galatia. Tu maua ilo ina ile. Sa tonga moni na. E ua nei toi tawhi, o le mele utupu, e vavai mai la apostolo Paulo. O toi a matan toi a ngai le kalesia. E toi tamo fai e amo le polonga. Le alme, o le tusi a toa lea, o loo tala no le apostolo Paulo. Ile ese senga o le whaatua tua, ma le tūla fono. Hallelujah.
O le vava ai mai la ale apostolo. O le atau mawhai le kalesia katia. E toi tau mawhai toi fo i tausil tu la fono. Le ala e ta ua i telo on tustusin. Ai maisa mta upo e whamana mta upo nima. O lo vava ai mai le apostolo. O le atau e fo i lea. Le kalesia le amor polonga. O le va ai le apostolo. O le ele mata upo e fa. O lo ta ua le apostolo fa ampia. Hallelujah. Ele mata upo tolu. Ta ua le apostolo fa ampia. O ke riso. Na ia fa atawina mai tatou. Mai le whaasalanga, po le whaafanonga o le tūla fono. Ina ua sau ke riso whaafano ia mo i tātou. Na winga ua sau ke riso sefe tātou, a e whaafano ina o ia, ma whaitu uina o ia, ma whaasataro ina o ia, mo tātou. Tu maina ia tātou, e te tauna whaasato ina tātou, a e whaapupua ngā tia ina ke riso. O le ata lea sa whai e Paulo le Kalesia, sa whai e le apostolo Paulo Kartia, o lea ua whaatau mai o tau mai le whaafanonga o tūlafono, whaatau mai e keriso. O tātou whaina le temi nei, e tātou o na tū mau tātou saurotonga o tātou iai. O le saurotonga le tā ua tūspa ia. E le o se saurotonga fo i le whaapea pule e lava au ia i lau me whai. Whapea o tātou lau sao loto, pule tangata e ono mawhauwhaunga, pule tangata langa ia attitude, pule tangata langa ia savari, pule tangata langa ia me whai, le hai e leo, o le sao tonga na whai ngotus pa ia o le false liberty, o se sao tonga le sao. Ai o le sao tonga moni le tam whai matus pa ia ia tātou, o le sao tonga ua whasa o loto mai ai ke riso, mai ai tātou, ua tātou o ese mai lea, mua, o tātou o ese mai sai tianga po le nono tanga o le angasala. Say amen? Say amen? Whatalo follow tua oi mawhai utasa o loto mai le angasala. Lua, o sao tonga lea, o sao loto mai ai tātou mai o tātou lava awala i le atua. Wa le mawhai ai o na whai estangata sona lava awala a ngai i le atua. Ai ua ui mai ke riso e ui umatu i a teia a ngai i le atua. Na winga tau te le tinga ina e whai. Wa o le mele le sa whai yaso ia. E tausi tamu whai e tausi tūlafono whampea e a ngai ai tangata i le atua e le ai. Tasi le polonga sa i le Kalesia na vai tau ma fua mai fea. Ma fua mai tamu whai e tausi tūlafono. Ai whai tau ina whai upo e lua o lo whapea mai. O te moli tino atu i tangata uma ua perutomina. Ua ia te ila atou o na whaia o mea umalava o i le tūlafono. O le perutomenga o le whengainga le na whai o le ata o le tūlafono i to tonu i utaia. Whengainga le luma o le tūma a peru amo. Whai maila tala tuspaia ona o tangata i utaia le teimilea. E mana na o lātou, o lātou mana onga, ia ui atunu e se lalo le tūlafono. A o ila, le whai mai e tala a Paulo le Kalesia. So stangata ua peru tome ina i le tūlafono, ua tatau matala whenga i tangata na, o na sauloa, e ola le tūlafono atoa. E le tamu whai ola i tūlafono se fulu. E le se fulu tūlafono na mai le atua i Aisrael. E le se fulu. E ono se laus furtol. Tasi lea lea pontage. Tasi lea mawhatianga i akaritia. Ona a mai tau mai. O le tau mawhai e kiptu la fono nei ono se laus furtol. Tasi lea avenga i alatou. Tasi lea pontage. Tasi lea nono tanga. Tasi lea saise tianga. Aisia. O le mea mamawhare tau singa tau mawhai ia sao umai tu la fono ono se laus furtol. Pena o tātou a whaapene i whaatātia tu la fono. Sa sao lungo la wala. E mawhai se singa kausi ngā mea. Ne mawhai. Whakoa kausi ngā wakunga leo whapea. Nē. Ai pure aka ika leo ngā awala a koa. Ka ke solia i atu la fono. A whapea foi whatu la fono ina tono ne nuu. E yeise so nuu e umatau sanga. E le isolia whapea mai matai. Ia o tātou nuu. Wa uma le tau sanga nes fulua masina. Le ai mases o tato no o so tūlafon. E le ai ele mwhainga sa oises. Ao le lau o mai, o tasi le avenga ma mawhai le Kalesia. O le tau mawhai ia
ia tausi uma tula fono e ono se lau se furton. O se me mamafala ia te ila tau, a ole mele na mai le apostolo, e ola le tangata i le whaatotua, o tangata uma e o mai ia Keriso Yesu, o le saura tonga moni, o le aveina o le ola o Keriso mo tangata uma, o saura tonga le nau, saunia Keriso, fai mai le apostolo, tu mauru saura tonga lea, saura tonga moni a lea, fa sau loto mai e Keriso ia te tatou, mai le pule saua, o le tulafono, mai le angasala, me tonu ale leo le au mai mo tatou le ia so uma. So stangata whanau fo wina, ua sa o loto mai le angasala. Ai ato e fo i le angasala, o lono winga, o to e fo i amo lea. E amo le polonga. Langa o le angasala fai mai Yesu, o le fai le angasala, o le polonga le angasala. A fai la, e ola tangata matamu fai to e fai le angasala, ua nofo a ia ma, to e tamu fai amo le polonga. A sa tonga moni le ua ia iso stangata whanau fo wina ua taria Yesu mahola ila na upu masavali le alofa sa tonga va mai le apostolo tu maua ina sa tonga na faia Yesu mo tatou say amen e te langona ina lo sa loto le se o pule ia te oe lai pule ai le file mua le tua a tangata ole le ngasala le o lai pule le ngasala. Na tala na a Yesu sa fai la tofina nga marisa ulia ta o le yone e vangania fai mai o le fai ale angasala o le polonga na ale angasala e fai ngola tu spa ia le angasala o le old master po le pule tuai a fai ngoa e a foi e le apostolo por tu spa ia e ia terms van tu spa ia e ta ua o le emancipation proclamation ole e lua la mea, ole old master, ma le menga ka o emancipation proclamation. Emancipation proclamation, ole fola fola ina o sauro tonga mo tangata. A le old master, o lea tele na afia i tangata, po ole hangasala, po ole ti apolo. E lua la mea ia ta tauna ia ile tangata. If tangata whanau fo wina, wa fola Yesu, le mele ta o le emancipation proclamation, mo tatou, wa fola ina Yesu, le saur tonga moni, mo tatou, a o tangata o lai whiri le old master, po le tia polo le angasala, e polonga ala tou o lea, le angasala. So tangata e ole le angasala, lai wha polonga le angasala. E leo polonga le angasala i tangata. A whai o au leo te ola le angasala. E leo polonga le angasala i au. Lei o leo te polonga i le angasala. A leo a mai e Yesu sa artonga moni. E le ta taulo na. Ona uto e fo e whai le angasala langa e le wha umatia le angasala i a tia o au e umai i le angasala. Mai maupenga a peo ke whai le angasala ma o whato ila roina le angasala. Ai le mwhai. Na paua leo le na ia whaato ila loina le angasala. Ua na o le alo le atua. Tātou umala. E ola i le mei le alo le atua. Ona na pau leo le na ia whaato ila loina le angasala. Ai whaasa o loto ina tātou. Say amen. Te alala mai ne ia whiawhi o tangata sa o loto. Say amen. Talo mai limo tangata sa o loto. Tātou e mai mo mai. Ea. O ise meo e polonga. Musu lo tua e se me o fa polonga o ngi ki. Si la foi le ngalu ngam tapa suma lima. Wa tele tangata fa pea. A aka mai ngi pe o kanga ka sa loko. O whaalongo ngā ngana e stanga tai mai. Se a walu le loko sao, loko au sau kongo kaku whale se peye. Sui ngei lau kau ki ngonga. O lo iei for sao tonga i lo ainga. Se amen. Whai upo suma lima, mata upo suma lima tu sanga luanga whai upo se furu. Ia. Nela u whai tau ina atu asisile iei mo se feina o tatu teimi. Whape mai whai upo se furu. O le nei. Se ale mea tau te wha ono tuai i le atua, i lo o tau wha e atu i ua o le au so o le amo wa le la vata u ave, e o tātou ta mā po i tātou nei. I lea koe whaikawinga. O le nei,
Se ale mea to te whaon ono tua i le atua i lo o to whae atu iua o le au so o le amo o le la vata u ave o tatu tamapo i tatu nei. O le fesini i whai puse furu. O le ale mea le o le la vae to ina tau ave. A le la koe whae e fo i ua o le au so. O le amo o le tu la fono. O le tusi leo mta upule le fi naunga le peto menga. Le alau fai mai le apostolo Petelu i. Fai mai. O le alme o le ako kako kama fai faa e iu o le au soo. Le amo le e o e tatua a ma tamao ma vaeo. Lau ke le kwa le la vavae ngai ko inga kau amo le mele. Tau amo o le la vaeo tatou tamata o ave e o ia tatou. Le fai mai po o tatou nei. O winga o le awari i e ngā lulu e teimi lea tusi lea. Ia matua aua mawai. O le uwai ngana le whai tala lea, whai mai. O le nei, se hale mea tot whaon, a whai mai, whaon ono i lea tua, i le whae e o le amo i ua o le au soo. Wa le la vai to ina iua mawai tau ave a le, fwora koe whae e iua o le la vavai, fwora au soo tau ave, e o ai ala, tau le whai anga ruanga, le la vavai fo. O la mea le o le la vavai, kama i kau, o le kula fong. Tu la fono. Le la vavata uave. A whaaka oko mai ngai sku la fongo ar tatou malo e tatau o na tausi e kale sia te tasi tu la fono e luas fulu e maile malo e taunsa vale e kale sia. Wha mata leo se avenga al mele ya tatou. O le makua avenga. Kua avenga. Kele me fia sa loto e whai mai e whai nkalanga le uka oko ku la fongo. Tele me tau te fia o e whai ngā kālanga se longa ui mai i ngā whakua ho ai lei o whai ngā se longa e ui tangata lea ngā ui mai lei i ui mai whamalia tū la fon. O se avenga ma mafa. O se mea e te whaalongo atu e tele la vata uav. Mea kōngua ngā le whai mai le winga nā o le mele whai mai whai pusa furu. O le nei se ale mea tau te whaon ono i le atua i lo tau wha e i ua le apostolo. Le asa o tonga le tala no i le apostolo Paulo i le kāsia karatia. O le alu ese mai langa sala. That's it. Uma. Sa o loto o tangata mai langa sala. Uma keis. Fia sa o loto. E le toi tamu whaise se. Me le ulo e tangata o lai fia pe langa sala. Whalongo ai inisia o onga e whapea. A whapea e mana o mia le ki liva ina o le tangata. Se o uftala nola i titi e tua le mele o deliverance. Ona e iei le tele tununga o le tele o kerusiano. E wha apela tau tele tununga. Tusa pe e te whaola ina. A e ta tauna whaisau kiriva. Kusa pe e whaola ina le tangata. E ta tau onga kiriva. O lan mafuanga. O na tusa lava pe whaola ina lona nganga. A e sa afia i ngā luenga te moni i teimele i whaola ina. Whaola ina loa. Kusa ala pe whaola ina. Sau pe i e kiriva. Ia hauna ia mala wawa ili upole tua. E le saon mea ngā. Ono le neila o mau marisusu enga le whiong pa ia le tua. A whai o hau sa o wola i le muli lua i asoia. Ia pe o ke ola whaika anga pola. Lava ko nganga sala sai ai laka imi. Ai ke wo whaola ina lo ua nganga. O a uanga sala uma sai ai. Wo sa o loto mai ai. O sa o loto mai ai. O le deliverance por kiri wa ingor kangaka. O le upule e ave sao i le ua pulea e se te moni po se nganga le anga. A e so se tangat e moni lava o lai after ki Apollo i anga sala uma lava. A e le o wha apeo anga sala uma o ke monginga. A wha apeo le muri lua whai ka anga maka haiku o lai lava ko inga mele anga o lai kuku e kuar ke mongi. Lai after ke mongi menga. A ele orke mongile ko I olea, ele orke mongile pulea a whapeo, a ule fia lava e ola al whaikaanga, longo winga, ele orke mongile mele ia, a ole tu na naunga o maa losi or kingo. O maa losi or kingo. Whakakainga, a whapeo, ke liva le lile o ova, kele al whaikaanga. A whapeo leo, mai ka ngaka ki liva o ova o whaikaanga. E o mange ki liva o koe rako koe whaikaanga nge ia. Aisea, langa ele orke, o le kingo le mafuai. Nga power fofo o le alu ese o umai whaikaanga o le kiriva saonga.
A o ku a fa pe lava o mai ka fa sau ka o ave o fa au se longa ki diva o over o fa ka ia nga mai ka la kwa I swa fa Yesu I swa fa Yesu la nga fa ta nga swa fa Yesu ala ku ku le va pe nga u mange ko la ko fa ka anga ku o la mele kupu o le tino le mana o le fa ta anga o le fo le mele o le talio Yesu ma o le upu me I eselo ma le ola fa ta anga Saulo kolo fa mai lo polo ku mau lo nga ku mau lo nga au nge e ko sau e amor menga ku mau lo nga ole winga la fa matalanga ona ole tele o tangata wa ai mai se lava to tono le tino ke riso I tangata fa olena e yele nga ngana lena e yele la tu tununga na tusa petalia tangata Yesu e sau lava ki liva la ngola ia ngai ke mongi kokong. Yo ke le lola ya o peka kongwai. A o lava ia o te le tari tonu wai. O lalma fuanga a fai o ulenga ola le anga sala ai ke o karia Yesu ave Yesu ma ori ma faola o ai le o fa uru falaina o ke riso Yesu. O ai le o ave se mai fafo o le pule ar ki Apolo saya. Ele ma fai la fa pe fa ola inga u ye Yesu ya au. Ai ko ye ma se ke mongi ya u ke me kas. Ele ma fainga ngofo ske mongi ha uko ngofo I malanga o le atua. Ele ma fainga fa apea o tangata fa o ina la I te mon. Ia e tani tonu. So tangata fa o ina. Ele o ia te ia se te moni. Ai ala na o tangata fa o ina o la to nganga faile anga sala. O le mahalosi o tu ina nau o tino. Wai kusa a fa apea fa o ina tangata ala e fa ni makai. Ele o se ke mongi le menga ai ola me fai fa ko ilalo kingo ia tu ilalo tino ia fa le au nga ina wa o mata upura tu se kartia o mata upura lima ola ia ina nga luenga le tino ai fai tau ne ia tu se le kartia se ka ku fo le ia te mana o ma malama mene ina ia aone I mix up mai aone confuse le ai ngole atua fai mai mata upura lima Ele foi o se fulu. Foi po suma leiva. Foi mai foi po suma leiva. O ailoa tino foi ngaluenga ale tino o ke kafe nga. O ngaluenga ai ki Apolo po ngaluenga arkingo. Ngaluenga arkingo. E moni o la tu mai ai tu ya ke mongi fapea. Ai le or ke mongi le fai o lo kingo. Lela manino le tala tuspa ia. Uai loa tino. Ngaluenga ale tino. Saulo ma le lisi a korenga. E fiular ka ngaka ki liva. E le mawhainga ke ale mele a whaapea wa le whai mai. Uai loa tino foi ngaluenga le tino me whapenei. O le murilua le whaitaanga le amio le anga le mataitu wa loa I lava leo le lisi le ngā. A whaapea o mea uma ia o ngaluenga le tino. E fiu whai whi aua ki liva ka ngaka le mele. E fiu e whekou Yesu wafa Yesu. Whetou. Kau le pōle uru. Ia whakangafa pa ura roka ngaka lea. Ia suwafa Yesu. Suwafa Yesu. Alua I lava alu le pō a ko ki liva. Nganga kofo kua I whafo pe ko aluako e oka aluako e whai al melea. Lan mafuanga. Langa leo se ke mongi le ko kongor ka ngaka lea. O le ngā luanga le tino. Anga whapeo se ke monga whakua swafa Yesu. Whewhelo ke mongi alo ese. Anga whaavla. O le ngā luanga loka lava kingo. Ale mangingo I. O mangingo I o ngā luanga ai. E leo se ngā luanga ki Apolo ngā luanga kingo. Ngā luanga kingo le maka haiko leo ngā luanga ki Apolo. Sai koe fo. Langa kaunka ko malama I menge. Langa tele I o tangata le confuse mai ke loe. Ke loe la fokuanga ya oi. Alu faiso kiriva. Alu faifi au faiso kiriva. Na ngai fiu o e kul me ngal makai kumal makai fale male mal fai ka anga male mal me anga o ngoi male Alu faiso kiriva. Ia sa lore ia ke au fakainga ia wa fa kingo uma ko o ka fakainga oiro. Ia, saulore fia fai sau kiriva. O lea mea o fai. Fia fai sau kiriva o kare la vahola nge yo langa o polonga lava nge yo langa. O lea, la o langa fiu ka o kuur mea leo kupa ipo. Awa oisi, o mea ia yaso ia.
Ke le I whaalonga ui se whai au ka unge ime. E manga o aso ia o leo ke ka ukingo kulang le whafonga le tua. E pe mo musu whai au ka umai me ia ka ukolor ma ka iwa pia. Koe su era se si me nangai pe whapera u loku kere ma whau ka unge me o ma ka iku me. A me o le kukupu. E o le ala e mama whai au ka umengi. A ele o ma haiku spa ia ka. Mama yala io fai au masaru salu le mua yala ia le lalu le fala mau fufia ia ai fai ia ipea a ole ka kaunga ka umer kuspa ia ole ka umer kuspa ia me le ala le ole polonga ia les kangaka polonga les kangaka muli lua polonga les si fai ka a le fai mai alu avel fai au fai sang kiriva fai ka ele ma fai nga kiriva kingo ola me ka unga fai fai e lo loto fai ungo lo kingo. Kingo o ke ku ua o ilalo. O le aso ngai e ke alu ese mani menga ke fia iai. Hallelujah. Awa ke fio ki liver kingo suafa Yesu. Ko ki kia wala umaile tua se ngai se sere menga e fai. O mene ka umamala maile au ke usiano. Hallelujah. Leo fatu tua. Matangata uma. O ila. O sa o tonga la le tano metus pa ia. Sa o tonga mai mea ia. Sa o tonga mai le tuna naunga manga luenga le tino le fai. Hallelujah. Wa mea ia o le makua I a fai inga I te lo tangata. Ai le ngā luenga ki Apollo ngā luenga le kingo. Wa amuli lua ka fa pe. Ngi ki Apollo se makua ma losi keri. Ele ai ele o ki Apollo. A fai ta anga ka fa mai. Ia o ka fai inga foi o ma losi for ki Apollo. Ni ai ele o ki Apollo ko ia fa pe mar ki Apollo brother o lo wa kingo ele o ha. O le ifo I tupua o le fai tonga fiti fa taula haitu o le feita ngai o le femi sai e kai kukusa lava le feita ngai mar femi sai o le feita ngai ia ese ke longa menga le ka mer kuspa ia femi sai mar feita ngai ese feita ngai mar femi sai o le feita ngai o le ita atu o ya o le ita o ya o le ita o le stangata polita o le stang al femi sai wa action wa kupu wa misa wa pa wa pingi wa feo ia la wa mafuki sope mafuki koke ia mafuki lesi le sope o lesi o le menga ka o le femi sai al feika ngai ko sai o ko fa vi Yesu o fa vi Yesu e muso fa aru o ai sa langa le feika ngai o le feika ngai la e ese mal femi sai ua pum wa kuwa kaka soia se toi kere vai mai o maka soia al feika ngai ele ese me kupu ia ai aki ngua ia le urisi kusa ele fika ukala ala me ole fika ukala mai ai ala ngale fika ukala le si se ala feika ngai ala ngale fia smile le si des o ngale feika ngai ala fo fa misi fa kalo wa fa pe lo le wa la kunge kanga kale la fa kalo fa ai lo le e hika ka kale ngai e ke ia le lo kula ho wa ke fa mai ke ia le mo ingi kopelan ka kalo ai le lo e musu se ke o mai kanga kale ke lo la or ka kalo nga la ku a pidi mai no ngai e fa pe nga se ke dia iskanga ka e whakalo fa la o kua le lima kanga kaola e tawhi kanga ia ke ia vai a kunga wa kopi whafose ia hane dui pristama. A pula mai ro o ke o whai ke o koe pupula le lek. A ngā vai mai la o ke o susu e whafose kuspa ia. Kua kore lima ngā ku mai a whapere lima. Ni ai ore mea kua i lalo. Praise the Lord. Ore whaika ngā ila. Ese mal femisai al feika ngai mal femisai ele o senga luanga ki Apollo au ku ia ki Apollo o nga luanga ale tino e o me ia ka ko mai mo o muri lua o nga luanga kingo o feika anga o nga luanga kingo o le amio le anga o nga luanga kingo o le mata itu o nga luanga tino o le ifo tupua o nga luanga kingo fai ko ngo fiki fa ka lo ai ko ele ve u mai au fa ka lo ai ku sa mo
A e maua mai la onga ngai a whainga o whai pele, ma whainga o vai, ma kalokalo sa wili, ma whainga o saipeki mangi au. Whakaura haiku mea ngā ingosia ene atua. O e whai tonga whiti whataula haitu. La vea ai kusivili, la vea ai whai pele, la vea ai au ike iao, la vea ai au whai au wa ai whetu o le langi. O ai lava se whai pele, o ai se fofo sa moa, o e whaafonga mai ai maua sea kwa ili vidongei, e ingo sia I lumo ne atua. O ngā luenga ar kingo. O le feita ngai, o ngā luenga ar kingo, o le femisa ai, o ngā luenga ar kingo, o le losi vale, o ngā luenga ar kingo, o le lotoa, o ngā luenga ar tino, o le fi nau vale, o ngā luenga ar tino, o le fe vai a inga, o ngā luenga ar tino, o masa inga, o ngā luenga ar tino, e leo in vavor ki Apolo I. E moni ma wha maoni o lai after ki Apolo. Ai o le tino, o le tangata, e wha tinoa. Masenga whaila u, tana whātusa whampea. A whai o au, e isa uka I whauwhi ailawa. A o wika kele I se tangata wholele pe o ke whaosoa e oso whaile whiti. E whaianga o wapea. Asas. Ngā wau māsangi kai whauilong na matai, ngā le whakua. O solo. Ialo, ngā ka ngofongo whare o ka ika ia. Ai ka whirisa ungoa ia kai whau. Ia ai are kai whau. O le whesiri. O ai le whaia ngā ruanga. O au po o le tai whau. O le kai whau. Ia ka wala kula. Whamaria kulanga o ngā ke wai whore o ka ika waru o whiua ka hofia. E whapea uman mea lea. E kleimar ka ngakar ki Apolo, kleimar ka ngakar ki Apolo. Ai, or ki Apolo le whai mai, e re o hau le whaia. E re o hau le whaia. A oe ngai whao so hau, e whai akuara ki osu mai osu. A wai le eise se o le whao so, mangkua, e iai le leo le tino. Ke le lau kaimi wha apel ki Apolo ka whao so, le ai, o mea umai, e le o whao so ki Apolo, le whao so kingo. Ia tātou manino whamormole la ingo le tua. E iai le leo o lou tino. Say amen. E iai le leo. Nge keo whapeka kou or kingo le isonga leo. Le ai, e iai le leo or kingo. A ngā lue. E iai se alaku wala au waku. Wa saulo ngawa ele lava. E le kaua o oar mea lea. E kake o ko meki ako whaalongo inga. E waka vai ia. O ele akarango mai uka vai. O loka kingo. E o ngeine loku, a mai kingo e o ka vai ia. I o ka vai e lai, o aile o ka ika ua vai loka kingo. O le kingo. E ngā lua e whai mai le mangava, wa fia ai, ke o whai mai loko le fofonga o tangata, e wa mole loko mangava. O ai ngā whai aku ia o e ua mole lo mangava. O le kingo, o le mangava. E iai le leo le tino. E iai foi le leo le anganga po ia. E tala noa mai a tātou. O ila, e kala ngoa mai le leo le kingo. Seki ala o le, seki a, e whaaso soka ika, o le tala tuspa ia. E le aise me sini un kau whase se, ngai lor whase se a e ka ika o ka ika. Me la le tā huai, no ka kou ngofo I le saotonga moni o tātou iai. Hallelujah. Ia tātou I loa menei. Ia se fa uma kupea ele ongi ngalu wengar ki Apolo me o ngalu wengar tino foi mai ua I loa tino se fa opunga ua matua manino mama io ngalu wengar tino wa fa opunga le sa foi suma le va fai mai ua I loa tino foi ngalu wengar ale ti Apolo le ai ngalu wengar tino lo nga winga ka lo ngalu wengar tino o mea e fia ia I tino. Hallelujah. Sao e lole ma le nisi le fai posuiva. Sao ma lua se furu. O le losi vale o ngā lua ngartino. O le lotoa ngā lua ngartino o fi nau vale. Fi ngau. O le fesiri. O ki Apolo le iei. Le iei o ngā lua ngarkingo o fi ngau. Fi ngau. Ngā lua ngartino. Sao ma nisi mea o le fe vai inga longa. Winga ua le fafsanga I whapea. Ua o whapea. Wa uriku o resi lesi. O ngā lua ngar. Ki Apolo po ngā lua ngarkingo. O ngā lua ngar kingo. O le whewaiwai inga o ngā lua ngar kingo leo si ngā lua ngar ki Apolo. E leo si ngā lua ngar ti Apolo.
ngaluanga tino. Whewaiwa inga mamasa inga. O ngaluanga umange tino. Ia, o le mataua, o ngaluanga tino, o whaseo tangata, o ngaluanga tino, o le ona, o le ngaluanga tino, se ngaluanga ki Apolo sau onga. O ngaluanga kingo onga. A le ka umai, sau loma le simea, o le poula. O ai le poula, o le kingo por ki Apolo. O le kingo, o ngaluanga le tino, sau mal whaupunga la apostol whai mai. Ma mea whaapena, o lona winga, e iai ma isi mea e a inga i le lisi lea. O mea umanga e kau o ngā ruanga le tino. Whai maila ia, o te mua i tau atu nei i ate o tau kalati ai. E o ngā fwoi mō tātou le kalesia Yesu ngai kaimi. Pei ona o whai atu ona mua longa winga, ngā kusi mua mai le apostolo, whai mai le apostolo mea. Le whai lau koe whai mai lantara, whai mai. O e whai a mea whaapea. Mea ia le tau whai pasfuru iwa, luas furu ma lua kaswe mai. O e whaia mea whapena. O lan mea tupu tangata ia. E le whai le malo le atua mo lato tofi. Longa wingo ses whaupunga. E le alu ita i le malo le atua. Pe a whai o au le o lai mea ia. Longa winga le kakaulanga o lai ses. O le ala na whai mea le apostolo. E polonga tangata langa le ufa polonga ses. O le polonga hau ia. Polonga le ukingo. Polonga le ukingo. Hallelujah. Muli lua ko i fasi le ainga saua ka eile uru. O aile polonga. Polonga ya ka ika. Ka le la vaamu ngi polonga ka eolo ka uru. Ia saulo i suila uolanga. Ave ese longa me ke fine mua. Mo se yo fōringa. Ka le la vasa la so orangu. Sala koe marmako ainga le maua so o au. Ke ia so o i whalo le ainga ma le ainga. Ia saulo i suilo uolanga. Saulo ave ese ngarua ngarkingo. Saulo i suilo uolanga. Ile ko sal. Awai polonga umakangaka. Ia mana maulisi umanga. A ole mea silio na hafaina. Ole le whai ai matofi o le malo le atua le tangata e whai al mea lea. Le ala na whai mai o le apostolo. O le winga le nei o la mionga whale anganga. Tu mau le saolotonga. A whai o tātou umai e whaafonga mai ma mai mo mai. Wale o toi ola i mea i e tono lisi lea. O le tala le apostolo. Tu mau ai ngā. Nga winga a whai e tu mau saolotonga e le kaunga mulilua. E le kaunga whai taanga. E le tauna mio leanga. E le taunto mataitu. E le taunto ifo i tupua. Ia, o le melo le ifo kupua. E le aia se seo kākou o ifo se kupua. Fo le waka. Ai, o le whauinga ina tuspa ia ma le whenga ngā whauar tupua. O le mea tele iai lota taimi. O le mea tele iai lota taimi. O le tupua na. A whape vanus fulpasenga au e anu TV o laka kupua nga. A whai e vanus fulpasenga o ka ika ka e anu kerfongi le me lea o nga. O le kupua nga. A whai o le vanus fulpasenga e anu i le atua longa winga. O le mea nga wa whai mo watua. Langa o le kupua o le mea wa whai mo watua. A whai la o kele lo kaimi o le atua. Seki ala kamanga. Hallelujah. E le kaulanga koe o laise si whapea. Langa o le polonga, whai mai. Ai aua le toe tau fia outou i le amo o le polonga. O tangata uma e ola i mea ngei. E polonga. E polonga. Langa o le tala noa whale angangar kuspai. O le polonga o le kingo e alu le la. Ku le la. E le alu se polonga o le kingo o le paolo. Tu le la, polonga ia kungu ia e sai uma vai ko ngeki uma vai o polonga. A whai e luas fu polonga e loka uma whiri ua mea vai. A e kofu marasa mala ku ia la let's hema vore. Ku ia se papa. Wha polonga i la kou. E ngofo le la. I le kingo nga. A e aku mai le anganga o le tangata ma le o langa o le tangata wha le anganga. I le amionga wha le anganga. A whai e ola tangata i le lisi lea o tau mai whai suiva lusu ma lotasi. O le polonga le nai le sila le atua. Langa o Yesu le whai mai. O le whaia le angasala. O le polonga le angasala. A whai o au polonga le tino usu marika e au ku le lai le aso a koa. A whai povai e ingo le ise mea aipe kasi le whai. O le polonga. A o le sila le atua le olanga ma le amionga whale nganga. A ola au le olanga lea. O le polonga i lumo le atua. Whai maila, le o sau Yesu whasa o loto mai e tātou le melea.
Tatau la ona, tu mau loa tātou, I le saoro tonga le, auar koe whaia mene wai koe ka, auar koe ka whia le amor polong. A whai o ka ika leo wal, ia, o lea e mua mai lawan muli lua, a whai o ka ika leo whai poipo, ia longa winga, ku mau loa le saoro tonga lea, whai poipo, ia, nana kwana ka whea, tu mau loa I lea, I lea ua whai poipo. No more ex. No more ex-boyfriend, no more ex-girlfriend. Awa mea leve vesi ai. Oi se la. O lau ex. Ia awa soala. Oi o lau waila. Yeah. No more ex. A mele o kupu ai vai inga ma. Kupu ai le pe ai lunga moni o le. O meo ex ma. Whafonga mai o mengi. O vava ai. O vavai nuu mafio anga tu maanga Samoa. Ele mai I nuu mafio anga mengi. A whai ele mai ngu ua o isi ka ngakai. O isi a fio anga maua roka ka muni lua pole o langa whai ka anga whapea. E makua ma mawhai le vaia o vaia le nuu. Nā me kupu kakanga. E whakea marangu. E unga whainga koe mare ainga. Ai a whaina e wa ai masi le sila I eile a fioanga e mātu iar me nei muri lua tono la fioanga ai whawhewhera si sila le atua. E o wakula le mamafar si sila le atua le mele. A le peia e peo le e peo le kalong kirkikis. E le ai e le mamai le atua. O longa le mama o le whai mai o le whai upu muli. O e whaia mea whaapena. E le whai le malo le atua mo latou tofi longa winga o fai mai sa al kuspa ia ka ke le anu le langi pe a fai e pele o langa onga langa le kau mai I po ula o le laina muli lusu matasi mai o le mataua ia vai o ngemi o le mataua ia ngemi o lotoa ka ke le mau le malo le atua mataua le pula mai pe hika fasolo ako Se sile la ule leo ka kanga o kafa. O le fasio tangata. O le onanga. O le onanga I o le ona. Vason kengi. Au ka penga le asolfana. A drop mai lore a nganga I lo tose mi ngā e whai mo ka ngaka o ngā uma ma ka ngaka aisa ma ka maruanga. A e whai ngei. Wha mai lea tu e kia, whai se mi ngā wha ma malama mea lea. Ia lea la ele I konfirm mai po a whese aso. A wa o mai mara tangata e sau e make ko o lua whai ngā se mi ngā. Ke mga e wha ma malama tangata uma e invite uma le au o ngā. O le au aisa, o le au ai maruanga. E o mai se kala ngoa mwha malama le a fionga le atua. A iei ma le nga au mai e whaia e mako o lua whainga se minga. O whakul mako ainga o le li confirm po a whewhai. Au o mai a le atua e kia umengi. Aisa, langa le kaunga kongo whongofo langa o ngā luenga lea e ka kaunga ngā lue ai le a inga o le atua. Inga ia aonge I o ka kule o la whawavau ai o sia vaenga I le. Le langa lo fai mai I le fionga le atua. E le fai malo le atua mo la tofi longa wingala. Ia kia, ua ngofo le alofo le atua I kia. Ia ke va aia ku kangaka o ngā maka. E le vai peka ke ikai. Wawai kero kaka o ngā mai loko ke fai ako e au e fai. Mai pea. Mai pea sau o ngā pea. Langa leo mai le atua le alofo le loko. E iai ar kai mea kango e le atua le loko kangaka. Pa warfa kuange ke ua kuai. Ke ua kuai wai le loa ka kor kai mea le atua. Kere ikas kaka o ngā. Benga soskanga ka o ngā, soskanga ka o la lava, o ika ka sau kauang e ke ua, o sau e se sanga mionga e whai. Ai, o kaka o ngā ai o mai I o kere whasa. Nā kasi ngā kaka ngā maliwa Yesu, kaka o ngā. Ai, o le mga o ngā, ia whapupula o la tō mata, ma ia I loa, e le o le sa o ngā le o le mea mana o haile atua. A mai la vaso kengei. O le la so fuara so mala o fakul mako ainga drop mai ai le tua se minga mo ka onga nga. Au ai maruanga.
Kaka ia pe e lima kusi e kaka meka ingo e ka feo fe ye rau ye. Ia, awa mai ele atua e ka ikasela ngonga alofa folele. E hao mai se i faa, ka uele upole atua. Wa mai ele ka ngaka, au mai ele atua ma le, au mai e faisanga mori maure mengi. Ma drop mai ei ma le, au mai maka olua whaingare au onga ngi. O aina ka ngaka e kari yama faa maulalo no loto wa ma mai lumo le atua. A fai lava ele liu, a fai lava tuai, lava na fifilinga ma le hiu sana fai filinga fai mo ia lava ia. Wa kilia le mena mai, wa uman faa tino fe au na mai ele atua. O kere ikas kaka onga. Me foi nga vatula fotuanga sa o fautu tu lava wai lava tangata tu suma o nga ruma. I kere manga o fai. Au fai afua. Wa iska ka fa pingo le mafofo para vale le i fai au le au pole fua. Pe para vale pura yang para vale. Langa yeri kai me ole tu al kaka. Paualenge ke wakuai. Ne ala nga le fameux apostolo. Tu maur sa o tonga. Ke langonga e to tele tanga to le to tonu fa tanga sa fa ingo fo le liside. Leo te tu watu o leo ke la vea ile lisa o yai va henga o le liside. A leo o sau ile sa o tonga moni. Tu mauai. Le foi lau tatou fasoa. Tatou tu mauai i sa o tonga le. Aua kau koe fo iai. Aua kau koe faia. Ai mo e o lai faia. Ka kou a apa ku iai. O la tatou ngā luenga le. A apa. Apa e la veai. A apa e whaaola. A apa e faiso tatou leo. Faiso tatou leo. Tatou mouthpiece o le atua. Tatou o fofonga feta lai o le atua. Kau ke leo koe whaalongo atu le langa feta lai mai le atua. Le hai o tatou o fofonga o le atua. Tatou te a apa atu. Faisa tatou ngā luenga. La vea i au onga ngā. La vea i tangata mai leo. E leo maa malama la vaenga i le lisi lea. Tangata muli lulua ma tangata whaitaanga ma le lisi umalen kakukarangoa. E leo maa malama. La ea ngā i aku lako lainga i se ori. Ai a apa aku ka kou o sei e se mai. Ma faisa kako ngā luenga la vea i mai. Ka kou mouthpiece o le atua. Mea la leo le whai mele whiong pa ia le atua. O wingo la mionga whalengang. Tātou tu mau le saorotonga. Leo wha saoroto ine tātou mai polonga. Tātou tu mau ai. Ka kou enjoy inga le saorotonga leo iai. Ai wha mole mole. Aua kau ke o ngā ka kou le ola e wha vavau. Apa aku i se sianganga. Apa atu i se stangata. Na vea i mai. Apa atu i se tangata. Amen. Whai foi la uia ngā luenga to tono lo ulava loto i whale. Lo ahinga. Hallelujah. A fai wata i loa le leile atua manuia mai fola i aulo le langi. Ia apa aku sese a mai ave wha maka i aulo lai fola i le langi. Tatou ngā luenga fai fatas. Amen. Langa ele pe pelo fola folanga ale atua. Amen. Fai mai fai upu lea e. Ok. Na wha umaka kona lewa umaka imi. Hallelujah. Fai mai fai upu lea lusu matas. O le mataua al faseo tangata o le onanga o le poula ma mea whapena. O te moa i tau o tune i ate o tau. Pe ona o whai ato na mua. O e whai a mea whapena. E le whai le malo le atua mo lato tofi. Ke le i o la au matua ma malama le mene ka o le poula. E le le tuspa ia. E le o se siva wha. E le se siva le lei. Saulo lu furu lua whai mai. A o le fua o le anganga. Vai. E mua lea. Lea lofa. Sere maanga ia. Mua le lofa. Po le ale le anga o le tangata i le vaai a istangata. A whai o le alofa o le atua le puna i tono tātou. E ke vaai atu le tangata e te alofa iai. O le ki lea e kao fia fe misai. O le ki lea e kao fia fe vai. O le ki lea e lokal fe furitua ima fe itanga ima fe misai. O le alofa. O le alofa. A o le fua o le anganga, o le longo winga, o le tino lea, e kumu i mea ian tatu tala noi mua. A o le anganga i totonu, e tatau o na fua mai, i le alofa, lua, oli, vai, oli. Kolu, file mu, fa, o le ono sa.
Lima, o le mata alofa. Ai sile a koe maka o lesi e wha makala e kaure whai merka ngaka o aurka ngaka alofa. E wha ilo mai a ionga fōringa. Wha ta alofa le lo tua o ma whai e se lo maka alofa. Tātou e mai mo, mai wha ka alofa ka kanga o ka whakawha mai whai e se au maka le alofa. E se manga iau maka e alofa. Mata alofa. Ok, o le Samoa, o ke le ilo le ngur palangi pe kupol me whapea. A o Samoa, e makua paua le o le mea ke vai le Samoa o maka. O mata. O fofonga o lesi. Pau foi le o le mea e whaala tā leisi tangata Samoa o na mata. Nā le winga o lo whamatalanga pasta. A whaapea e ke sau ilo pe ke susu mai makala mai au a au i le whale o le whaiwhi au a au pupula aku e le whekau keilo. Pole alo mole lo whiung koko malamanga i o lau koko lai whai. Si le lo alo ingu lau lau moli lo whale ilo vai mai maka o le whaiwhi au e. E kurika ngaka. Ai pole ale whale e kongo se mea pe ki lau mole le isua malia le lei. Ai awa ai mai e mata o tangata alo whape. Koe lingi maka lau moti. Wa fa o Sofia ingu lau moli le sumalia i aile an manga i ona mata. O le almele silin tahua i o le mata alofa. E le mata turi tangata e mata alofa. Nanga o le me, o ke le ilo i palalangi pe mau ai, only in Samantha. Ao sa moe mo le mele pula mai e le fia ai fua koe aris. Ai ke lo e le kai whape na mata po fufonga o tangata o le malo le atua. Say amen? Ia, si langa lai fofonga o tangata neu tawhatafa. Amen. A ole mata alofa olea. E leo se ngaluenga le tino mata alofa ole nga fua ole anganga. Langa ese le fruit, ese le, e siriako ka ua le fua. E iloa le la au yo na fua. O le la au fale nganga o oe maa ua ta ua la au o le fatoanga le atua e iloa i fua. Fua o le lofa. Le lofa. Mele ngā lenga whai ngō le ministry ngai o le akape. Le lofa wha le atua. E ka kaunga maa ngoko le lofa nga i le loto o le tangata e maa futa le ministry ngai. Nō inga a maa ngoko le lofa i le uloko. Ko ea wheo wika ia o i le langa a koa. Aisea, langa o le lofa o le atua. Ai a whai e yesta ngata e fia le ministry ngai a e fia ika longa loko. Se wha mole o le akape Christian ministry e ka kaunga le lofa tangata. E fe kafe a i le lofa. Kafe whaapea, kafe mai la vea tōta mā, kafe mai la vea tina, kafe ko i ulu o tutupulanga, kafe mai i ero, kafe ko i, kafe tangata fau, kafe ko i ke lola. E alo lua kafe ngā le alofa lea. E peke o aku kausanga le o kosa o musisi kaku whare i e kua i ole. Mā fua mai fea o le alofa. Langa o le alofa o le fua. O le fua, ale whai mai le anganga, le whai upu, a o le fua o le anganga, the fruit of the spirit, o e mua alea, le alofa. O le alofa le kau i, e le o le i ros. E le o le fi leo. O le i ros, o le alofa wha le wo. O le fi leo, o le alofa a wakungi lo se au maingi lo. A wako ke o i e langa le i o mai. A ole vese mea langa le i o mai. Ka kou e ave langa o mai. O le alofa ngā, o le alofa e le se alofa sao ngā ilu mo le tua. I ros o le alofa fo le wha le wo. Le alofa wha ta maa le tina, le alofa mātua e whanau. Le alofa wha mātua e whanau. Mea ngā renga kere ngā le ngā isi whanau o le alofa wha valeo mākua. Whakau ele askurimi, whakau ele aispam, whakau ko e malusu ka la, e o lana mele aku pur kamakiki. O le alu whape ngi mele au vai lalu, e o waku whape, o mai suka lau kama, le whaari makausaka. O le lofa le kau i, o le akape. Akape po le akape. O le ale winga, o le alofa, o le atua, wa i totonu o tātou.
So la kusi le Roma mta po lima. Le la fa uma kwa fa mo mo. Ma lo la sa. Roma mta po lima fa po lima. Fa maile fa upo lima. O le fa moe foi ele mai. A wā ua whaamalingi mai le alofa ole atua i o tātou loto o inga whaia ele a nganga pa ia ua fo ina mai a te i tātou o inga whaia ngā luenga lea o le whaamalingi mai o le alofa ole atua i o tātou loto. Le nganga pa ia. Le nganga pa ia lewe a tātou o ia le na whaia ngā luenga o le lingi mai whai mai. A wā ua whaamalingi mai le alofa ole atua i whea i o tātou loto ele a nganga pa ia fo ina mai a te tātou o le lofo ai le lofo le atua tala no le lofo le atua tala no i le akape po le akape fa malingi mai le lofo ngā le atua i o tātou loto o le ngā luenga le nganga pa ia ngā whai e kranti le lofo le i o tātou loto so sta ngata lau le atua e le maua sesi a lofa e maua le lofa lea le lofa fa le atua say amen. Le lofa lea, e ufi e anga sala uma. Fai mai e ufi mea uma. Pea fai kau le love chapter le ina mika upusu kolo kusa konito. E ufi mea uma e ongo sai mea uma e. Ufi mea uma. Le leo inga, e leo nganga ayo mea uma. E ese ale nganga mea uma, ese ufi mea uma. O le lofa le fa le tu, e ufi e mea uma. Le leo inga fa matalanga, a fai e le anga pai mala fai. O le ase anga le anga fai wale anga le anga mai pai iatia. A o haule ye le alofa fa le atua. O le alofa fa le atua le ia tia. E ufi ele le anga o pai malafai. A koe saura pai malafai ma felo ai. O la ova ai. Ele ai ma se mea o kupu ia ia. Nei ma se mea le anga o kupu. Nei ma se mea le anga ngā whaia kankalea. Aisea, langa ua ufi ele alofa fa le atua le ia. E a whaia le ai le alofa fa le atua tia. E uma lua afe lua kasi, e uma lua afe lua lua, e uma lua afe lua koru, ko e afe o kawhia pula ko ia pai malafa. A iei le alofa wha le atua, po le anma ko ia mea ngā whai, e sauloa kawa uma le alofa wha le atua kongo. Aisea, langa o le ata o le atua, le kako le anga sai ai, ngā ufi uma le alofa o le atua. Wao wha pia lava o nā alofa mai le atua, ele iwawa ai le atua, wa le anga kele le laulangi. Ai ngā ufi lo nā alofa, sawa maliu wha lava au maua uma tātou. Ia wha pia nā foi tātou. Say amen? Me langa le wha mai i, fua le anganga ole, ala ofa a kape. Amen. Nonga winga sos ka ngaka e whaalongo mai ai lea lofa whale tua. E ko e awhe nganga lea. Ka ingo ia ia. Ingo ia ia. Ona o nifo kuri mangu. Ia mange ia fofonga au le lei ua ia. Nifo kuri mangu a. Le ai. Ma i mauro au le lei le. Ne whapea ngā. Ia i loa oe o tangata la le lei toi au le lei. Au nge fase ea ka kor ki apolo. Amen. Ia i loa oe kanga ka alofa. Whailo tua oi o oe tangata alofa. O ka kou loa whamako ko o kare e pela akele e kare e se uman mele mga oile tua. O ka kou loa le mele le ki a koa o le fina ngalo le tua ile la rangi ile me kaunsa vali kangaka. Walk in love. Savali le lofa. Paua lea. Savali o tangata la rangi nei le savali le lofa uma. Uma meo. Langa a wha ape ono se lausfuru toru tu la whano le whai maavenga ma mawhaia i sarua elu. Ma tangata i utaia. Sawa Yesu au mai uma ku ukongo le packet se kasi ole alofa. Amen. Le whai maila ia leo o Yesu la wharsaiu ma la utas tu la whano. E tasi le upu e ato ai le tu la whano. Ole alofa. Mua alofa i le lua te tua oi i pe o e lava ia te oi. Mua alofa i le ali le atua, loto atoa, manato atoa, nganga atoa, malosi atoa, lua alofa loa i le lua tua oi. Umanga alofa i lunga i le malosi atoa, ma le nganga atoa, ma le manato atoa, ma le alofa lofa ape le stangata, i le ia pe o a ulava ia te, uma kula fongo e ongo se lau suko. A winga le ongo se lau su kolunga. A mai e Yesu fa kongo le upu atasi ole
alofa. A o le alofa le ngā, o le vaai ala apostolo, fa mai la apostolo, o le fua, o le anganga. Ea, eseki. Hallelujah. O le alofa e vai a whapea, ka alofa e. Sau, so mai, sau ka alofa e pea. Mai so, mai so, mai so. O le alofa o le oli oli. Fua le anganga o le oli oli. Ori oli e le fua inga ori ori se me va ai o kako kingo. Amene. Polar ko inga me wa lunga lao ai ori pea langa ori o me sau mai tono le nganga o fua le nganga o fia o me ngaka I fafoi maka. Ava ya ko felang lang wa illa lova mai praise the Lord. Ya kom ya. Ava e ko lo le se me wa le fia. Ele pe singa fa pe ngaka ko. Ele como fa pe se kumula lo pe kumula kupe pe kumule. Fa suka pe kumule. Kumu o tātou anganga. O le fua o le anganga ole, oli oli. E tangata oli oli oi. Oi, se koe si ikase ma pe kau le kokere. Praise the Lord. Oli oli. Oli oli I le alii, ele au noa. Amene. La whangata mai I ono leua tāwhi mai a ua umarka kukei. O meni ma lolo sa ia ngai lo maota mo lo lawa ma se fe au tāhua I le pōre nei. Tātou tangata sa o loto, tū mau sa o tonga. Aungi koe kawhia. E halanga polonga les. O le ngofa maka hawhine me polonga ai. Release, let go. Polonga. Les ka ngaka lai polonga, ska mai fasikala whapeng whalonga oinga. Polonga ia lea. Uma kwa ngewa ia so lai polonga ia. Nge ia fasikala a fua I paunga a kuulunga le fua ere. Nga le lua vase. Ere eisonga mamafa. A lela a polonga ia. O ke polonga whapenga. Tātou, ia, vi ia le atua, seki oi. Tātou a inga le mai mo mai, ia vi ia le atua. Tātou tūlai mai. Whai uru tātou mawhtanga nefef. Malolon sai, malole, whamalosi. Hallelujah. Koe whawau sis kaimiri kako kala lea. Hallelujah, pēr whina ngaroi lea ngang paia. Ia, si mailo wa auta matau. Mo ini uma tātou uma la roi for nei fale. Whataitai mai upo nei te talo. Tātou foile mai mo mai. Mana elo whataitai whatasi mai. Tātou whataitai whatasi mai upo nei te talo. Lea tua whaftai. Whaftai lau upu. O lau upu moha. O oiloa. O aur tangata manuia. O aur tangata sauloto. O au o tangata alofa. O au foi o tangata ori ori. O au sao loto mai le polonga. Polonga I ngā luenga o le tino. Whaaftai le sao lotonga wa e saunia. Sao lotonga wa e fola ina. Sao lotonga wa e au maia. O au sao loto ai. O au sao loto whamaoni. Wale toi avea iau. Os tangata polonga. Aore tangata sauloto. Ono Yesu Keriso. Amen. Sire o au mai talo atu ni atu. Hallelujah. Whawhetai wa mani e matai vai. Tātou whawhetai lea mai le taelo tātou no. Tātou whapea tuaita mā whawhetai lava. Mani e matai vai o saurotonga moni nei wa e saunia moha. A e sauni foi te anga ilo maoto mo lo lawa. Fe au manga luanga le aso tai au. Hallelujah. Hallelujah ilo o tangata sauloto. Tai whaafetai ua mali e matai